Yes, so welcome to Dimapur today, everyone. And yes, sir, welcome to Dimapur today. Thank you so much, Jivan. Aro Kohima te ahi kena ami khan eneka log pa toh hoile toh, very grateful to you coming all the way from Dimapur. Yes, sir. Thank you so much, sir. Okay, yes, sir. Itya oil palm cultivation in Nagaland. Ami khan itu lo opor te apni lo kotha kobo karne aise. Because ami khan janise apni ekta team loi kena itu opor te since 2022 pra apni khan research kuri ase, itu opor te bishi study kuri ase koise. And apni khan la team te scientist khan, environmentalist khan bi bishi ase koise. So apni la research itya toh kenika chuli ase, itu janibole karne bi, aru kiba message awareness ase koile manu logote punchawole bi, with that objective apni la osor te punchise. Yes, sir, oil palm la cultivation tu kenika ase? Manu bishi koi itu cash crop na, bishi faida ase itu farmers khan karne, because poisa tu bishi bhal bane koi. So apni la itya tok research hisab te kenika lage? Ami laga research pra toh ami kobo gole dusra state laga tate kuri saise ami khan, Andhra, aru within India te hoile bi, Andhra Pradesh te, Mizoram, Arunachal, farmers khan sob laga report khan bi ami khan collect kurise. Aru etu tate writers khan pra ki likhise, etu khan bi saise. Aru on top of that, we have interviewed them as well. Kintu etu khan chori kene, now I want to speak about Nagaland. Nagaland te tai laga impact kenika ase koile toh, itya tok te ahia toh hoile toh, ekta manu bi faida kuria toh hoile toh profit pa manu etu toh nai. Aru kiman jon manu khan harvest kurise, jai kene oil palm laga seeds tu hoile tu harvest kurina process kurise, etu khan manu khan ekjon manu bi poisa profit pa laga tu etu tu hoile tu nai. Etu karne etu tu khali ami khan laga environment biya kuria laga tu nohoi kene farmers khan, land owners khan bi bishi loss kuri dia laga eneka ekta cultivation ase. Aru etu tu hoile tu ami khan ketia bi promote kuribo nalage. Especially if we love our land, eneka hoise koile tu such kind of cultivation, the government shouldn't have introduced this in the first place. Etu tu bishi biya golti kuri dise, to ami khan ke morom kuria laga nohoi. So apni etu government pra galti kuri dise koi ase. But since in the year 2015-16, etu cultivation of oil palm in the state, ne? Etu ami khan state government Nagaland te bi initiate luise. Etu bishi te target tu ase state government la 15,000 hectare, ne? Oil palm cultivation karne. Aru ki koi etu National Mission on Edible Oils, oil palm. Takhan pra etu initiative, I mean, etu project takhan la under te ase koina janise ami khan. So, itya tok 15,000 hectare te kiman hectare nishina lagai na ase nishina ase, etu 2015-16 pra lui na itya 2024 tok te? Etu, moi bi etu kiman tok lagai dise etu najana hoise. Kile koile sob district laga etu tu dikha nai. Kintu itya ekta individual hoile bi Jalukie te, tai para moike kowa tu hoile tu, tai 45 hectares te lagaise ena koise. Aru tai para 4,000 trees eneka etu plant kuri na eneka rakhi ase koise. Aru moi khan jai na tai la field tu visit kurise. But we did not check it. So Nagaland te itya to kiman hoise etu tu hoile tu government laga nisna ami khan lote etu data tu hoile tu nai. Etu tu I am not sure about that. So, what are the main reasons, ne? According to your research, apni la research hisab te asol tu reason tu ki ki ase? Like, itu plantation tu promote na kuribo lage apni koi ase. Na, impact ki ase? Is there any ekdam negative impact kiba biya ekta enika ase niki? Sobse first tu hoile tu, if you love the soil, if you want to protect the soil, then don't bring such kind of foreign species, etu khan tu loi anibole nalage. Kile koile tu, oil palm tu hoile tu tai nutrients bishi kha laga ekta plant ase de. Tai nutrients hoile tu bishi khai, aro pani bishi kha laga ase. To etu moi khan koa nohoi, hoile bi expert khan para koa toh, scientist khan para koi dia. Aru etu khan toh print media khan bi pura olai ja laga te hoile, tai khan koa toh hoile, ekta plant hoile bi per day 250 to 300 liters of water etu enika lagi ase koise. Aru 30 feet apart, it needs huge land. Chutu mutu mati para nohobo, mati bishi dangor mati jaga lage. To aru anika te 1 acre te hoile to ami khan 56 para bishi to lagabo naparibo, if it is 30 feet apart, anika dise koile to. Aru anika te 1 acre te hoile to ami khan pani to hoile 18,000 liters lage. Aru pani komti hoi jaise koile to seed quality to kitia bi bhal nohobo. Itu ekta ase. Aru itu karne pani itu la ania to hoile to ami khan stream water khan divert kuri kena anile irrigate kurise koile to ami khan la nodi tu hoile to itu nodi nimite bhal nai. We should also think of the health of our river, our streams. Itu para nai koile to aru tai khan kinika kuribole ase koile to Andhra nishina kuribole ase niki? Andhra to hoile to tai khan jaina ground water to hoile to aru tap kurise. Itu oil palm ke khilabo nimite. Aru anika kuri kene aji tu hoile tu 70 to 80% underground water tu hoile tu depleted. Tai khan anika pani komti hoise, there is shortage of water. Aru ami khan la bi jaina anika ground water khan tu hoile tu tani dise koile tu itu tu bishi biya hobole ase. Aru environment itu biya kuribole laga tu not only above the surface, hoile bi ekta environment bi aru jana underground bi ase, tate water body ase. Itu environment bi pura moila kuri dibole laga tu hoile ami khan tate jaine chemical fertilizers, pesticides, America te ban kuri dibo, tai laga brand tu, naam tu change kuri di kene loi ani kene ami khan yate cholai ase. To anika khan tu hoile ami khan nimite, environment nimite bishi biya ase. Etu karne first tu hoile tu ami khan laga environment nimite ami khan tu bhabi bole lage. Aru environmentalist khan tu hoile tu they don't encourage, forget about oil palm. They don't encourage even tea, rubber. Environmentally, it's a disaster for us. But etu khan sob laga bhitor te sobse biya tu hoile tu, the worst thing the government could ever do to us is to bring this kind of plantation to us. Aru profit tu hoile tu nai de yate. Profit kile nai koile tu, moi etu tu hoile tu, ekjon manu New Land te ase. Tai plant kura tu hoile tu, he has planted only 1000 trees. Hoile bi etu 1000 trees tu tai sapha kuria tu hoile tu, sal te dui tin bar sapha kure. Ek bar sapha kuria te 70 to 80,000 rupees jai jai. Etu manu 70 to 80,000 spend anika sal te kuri thaki kene, iman sal kuri thaki kene harvest kuria tu. Aru tai laga harvest kuria din laga story tu hoile tu very interesting. 16 manu hire kurise tai. Aru 16 manu ke hire kura te tai, tai khan la wages tu hoile tu, hajira dia tu hoile tu, 500, 500 dia te, 8000 tai tate spend kurise. Transportation Tata Mobile para loi anise 2000. To kha lua khan chori kene, 10,000 tate jai jaise. Din bhor harvest kuri na aise, to tai khan etu ke tu hoile tu fresh fruit bunch, sorry, moi etu ulabo na para hoina. To etu FFB koi. To etu la ania tu hoile tu tai khan only 1300 kgs paise. Aru government para poila te tai khan para tai khan ke promise kurise koa tu hoile tu per kg iman dibo, iman dibo koina tai khan big amount etu bi koi thakise. Kintu there is nothing in written. Tate written dia eku nai, etu karne moi khan eku kuribo napara hoina ase. Hoile bi tai khan ke etia dia tu corporate khan para ahine dia, company khan para tu per kg only 10 rupees. To 1300 te tai khan 13 kgs, to 13,000 pabole ase. Aru etu 13,000 to last year tai khan harvest kurise, etia tok bi char ana bi pa nai. Etu la piche te bi ekbar harvest kurise. Dui bar to kuri loise, hoile bi poisa to ekta bi pa nai. To there is no profit, no benefit for the farmers. Etu oil palm cultivation kura farmers khan ke government para subsidy dibo koina ase. To etia tok paise na pa nai? Tai khan ke subsidy dia to hoile to ami ekta very interesting conversation I had with one friend from Mon on this issue. She said, "Oh, Nagaland government to bishi corrupted ase, so corrupted. So, in a way, it's good because we are not getting any subsidies. No, the government has promised, but we are not getting any. So some farmers, they are getting 2,000, 3,000 rupees and so on. But not what they have promised. But their expenditure, their losses is so huge. Acha, kiman manu tu koi ase etu Nagaland te tu eneka cash crops khan tu bishi tu nai na, nohole cash crop la dangor farming kura khan tu nai. To government pa eneka initiative, eneka projects loi kena tu hoile bishi bhal, eneka koi ase na. To apni khan la team, apni khan la group tu kile iman against etu te? Etu bhal jinis lo anibi na, bhal jinis lo anibi. Hoile bi ahina ami khan la environment khan tu hoile tu biya na kuribi. Manu khan iman manu reject kuri dia wala tu kile loi na Nagaland te ahi ase, moi tu etu he bhabi ase. Forget about this kind of cultivation. They are, etu European countries, tai khan pra tu hoile tu etu palm oil bi ban kuri kena ase to. First tu hoile tu jai kena etu koi Denmark no, first tu hoile tu France para kurise. Aru etia European countries khan tu pura etu ban kura. Kile koile tu it's very bad for our health. Aru ami khan etia India is so overwhelmed by this. Ami khan biscuits khan te, maiki khan laga lipstick khan koi pura jaga te ase. Gari laga jaga te lubricant oils, engine oil khan, grease khan, etu khan pura etu khan cholai ase. Hoile bi etu sapha para banai kena di ase koile to, maybe it may be healthy, but moi khan etia etu farmers khan ke dikhi thaka to hoile to, not only in Malaysia and Indonesia, not only in Andhra Pradesh, but even in Nagaland, we see they are using pesticides. Aru moi khan logote proof pura ase. Moi khan nijor jai kena photo khichia laga. To moi khan jai kena etu khan te sai thaka time te scientist khan para etu la effect ki ase, etu jai kena ami khan la water table khan te jabo. Etu choribi. Etu khan dikhi dia piche te etu laga field para kha lua bi khabole bhui. Gari te nanami age, gari te nahi age te theng hat khan pura dhulai kena tai khan scientist khan iman tok bi kurise de. They were so scared after seeing the kind of chemicals we are using. Yeah. So that's also one reason. So, the National Mission on Edible Oil, ne? To ekta takhan to agency, takhan tu le kile takhan tu they are okay with the oil cultivation project then. Nai, ekta to hoile enika ase. 30 years ago, India was sufficient with the edible oils. We had so many different varieties of oils. Enika thakishe, kintu slowly, slowly, unfortunately, moi khan tate Malaysia aru Indonesia para oil aha to hoile tu, it came at a very, very cheap price. Aru ami khan market khan sob jaga te jai thake, aru ami khan to hoile oil quality bhal ase na biya ase, etu bi nasai. Oil ase koile to hoile to hoise, edible khabole pare koile to. Aru manu khan to hoile to ban kura ase, etu khan ami khan la country te loi anibo nadibo koine nacholabo ena koa ase. Hoile bi ami khan to hoile to ki kurile to sosta para pai ase, etu he enika hoi kene ami khan etu cholai ase. Aru etia to hoile ami khan 90% of edible oil import kuri ase to ami khan India para. Etu tu ami khan import kura tu mostly it is coming from Indonesia and Malaysia. Hoile bi Indonesia khan bi jani ase ki etu environment laga tara impact tu kinika ase Malaysia te. Ami khan etu tu dikhi ase. Etu karne tai khan para etia tu hoile tu poisa pai thakishe koile bi profit tu hoile tu iman tu nai. We are just producing a very, very cheap oil. Hoile ami khan la environment khan tu hoile tu bishi biya kuri ase koine. Etia tu hoile tu aru etu dangor na kuribo. Farm khan tu hoile tu aru etu extend na kuribo. Ena kuri kene, etu he nohoi kene tai khan etia tu export bi na kuribo ena koa ase. So that etu farm ke tu chutu, pare tok chutu chutu kuri kene ahibole laga, enika laga ase. Ami khan tu hoile tu kun tu hoile sosta ase, etu he bisari nimite enika hua ase to. Na, otherwise, it's not something very good for our health. So, apni khan la team la concern tu hoile ki koi, etu environment opor te bishi ase na, apni khan tu etu ke promote na kuribo lage, etu reject kuribo lage, etu cultivation tu. Main apni khan la focus tu ki te ase? Na, ami khan la bhabna tu hoile tu by any mean we should save our rivers, our biodiversity. Kile koile tu ami khan etia Nagaland bi ekta biodiversity hotspot te ahi jaise. Aru etu biodiversity hotspot, I think we all know the meaning na. Etu ami khan laga world te kitia bi napa laga species khan ase, and they are threatened. That is why it is called biodiversity hotspot. Aro moi khan toh hoile etu harai dibo koa toh hoile toh mon bikhai. For us, our rivers, our streams, they are very, very important. And our land is our identity. So we should not destroy the surface of the land. You know, that is very too precious for us. Aro moi Angami manu ase, moi Kohima te buhi ase. And I don't have land in those foothill areas. Niuland hobi, Dimapur hobi, Jalukian te, etu khan te bi nai. Kintu for me, those areas are very, very precious, very fertile land, and wonderful, all these wonderful species are there, which we should save. So that is why moi khan tu hoile, kinika ase koile bi, ami khan la land ke tu hoile tu protect kuribo. Aru etu protect kuribo nimite government laga action khan tu hoile eman tu nadikhia hoise. Etu ulta enika jinis loi ahi ase, palm oil nisna khan, etu khan introduce, etu khan nimite he ami khan la forest khan pura destroy kuribole ase. To enika thakia to ami khan la civil societies khan kile hala kura nai ho koi kene. We have written so many articles. We have given so many, we have made videos, and then it was circulated everywhere. Aro farmers khan logote ami khan jai na tahan ke approach kure to, hoi kene ena kotha kuri kuri kene he, itya to manu khan bi olop discourage kuri ne. Now we are getting very good response because people are not going for it. I mean, they don't want to go for it. Especially in Jalukie area, they have made a resolution that there will be no more new plantation. Sorry. Tahan kiman dhalise, dhali loise itya. Yeah. No more new plantation. Aru Niuland phane bi itya negative impact hoile to bishi ahi ase. Aru Mokokchung te hoile to, you know, jane Chungtia area khan te bi takhan experiment hoile to kuri kena ase. But now they are aware of it. Tate bi ami, itu ami khan online meeting thakise, webinar. To I talk to them and then they are giving a very good response. To instead of this oil palm cultivation, government pra alag ki anile bhal, etu Nagaland nisna jaga karne? Ami to hoile, I will not encourage, you know, foreign laga species khan loi ania to nohoi kene. Hoile bi Nagaland laga poila te ami khan lote ki thakise etu organic, 100% organic la ania kurise koile to. Ami khan iphane loi ani kene farmers khan ke encourage kurine ki ki man lagai de. Aru marketing phane to hoile to modop to hoile to kun kiba alopman bi nade. Delhi, Bombay, Kolkata khan te sabi. People are hungry for organic vegetables. Aru tai khan itya bikri kuri thaka khan pure organic ase na nai ki jane, hoile bi label te organic ase koile to exorbitant price pra kini kene khai ase ro cities khan te. To Nagaland te ami khan laga vegetables khan, greens khan, etu pure organic laga to olaise koile to, aru marketing khan to modop kuri dise koile to. Enika hoise koile to, jinika hoile bi, ami khan la etu good business to hoile to thakibo. Business to bhal para kuribole paribo. Kintu marketing te ami khan ke modop nakure to government para to. Outlet khan nai. Enika hua karne ase. Nohoile to moi la bhabana to Nagaland para bhal wala tai tomato hobi, potato hobi, ani khan to produce kuri loise koile to, marketing enika jaise koile to exorbitant price hoile bi manu khan kini kene khabo. We have options. So according to you, Nagaland te ji local products khan ase, itu te government tu modot punchaise koile farmers khan karne bishi benefit hobo, right? Yeah. Sure, sure. So namely, can you name some of the crops like potential thaka la Nagaland te? Ami khan la especially green vegetables khan, green vegetables khan to hoile to, bhal bhal to hoile to olai ase to. Aru poila para bi, aru sabi ekta to hoile to manu khan precious ekdom lo to wild forest para ahi thaka la khan. Etu khan hoile bi manu khan to hoile to bhal pai to. Etu, for example, wild apple. It's sour aru mitha nai na koi thake. Hoile bi kuno manu etu bi bishi bhal pa bi thake to. Enika option bishi ase. Hoi, option to hoile to bishi ase. Hoile bi ami khan to etu khan to explore na kuri kene. Yeah, foreign production etu khan tate bishi concentrate kuri ase. Aru ba ami khan tourist khan hoile bi ahi kena ja khan to hoile to Naga laga vegetable, Naga laga greens koi kena iman khini khini kena lui jai thake to. To moi khan etu marketing kuribole, cities khan te para etu market kuribole to ami khan etu introduce kuribole napare ho, etu government para ami khan ke ekko help kura nai. To Dimapur te farmers market koina khuli kena ase, jaga jaga te, na. Aru cold storage khan bi iman banai di ase government. Apni kene kobo pare government te eku madad dia nai? Tate, okay, enika to bana to banai dibi. Cold storage khan bi ki ki banai ase? Organic thik para test kuri kene kurise na kura nai etu khan to? Organic la market hoise na hua nai? Organic laga market hoi jaise koile to packaging to start kuribi na. Hoi kene pure Naga organic vegetables. Ana kuri kene bahar te bi pathabole pare to. To enika hoi jaise koile to cities khan te jai jaise koile to, I am telling you, double price te bi pabo, triple price te bi pabo. Nam sam para banai dibo. Aru etu to organic ase na nai najane. Na? Aru enika kuri kene jai kene ki jane, kunuba to jai kene aru oil palm laga middle khan para bi plant bi kuri kene bi ahi thaki bole bi pare, etu khan kobo napare to. So we don't know how organic it is. Acha, oil palm tu ekta ghas ase. It's a tree, oil palm na. So, kiman years tok tai fruits tu de, apni khan research tu jane? Etu bhal wala mati de, tate fertile soil khan te di kene, pani thik thak para dise koile to 4 years tu hoile to tai laga seeds khan tu hoile to olabole shuru hoi jai. Hoile bi first year tu hoile to seeds laga quality tu iman bhal nathakibo. Fifth year tu hoile to apuni jai kene tate fertilizers khan dibi, aro pani khan thik thak para khilai dibi, to seeds laga quality tu hoile to bhal hobo. Kintu enika khilai thakise koile bi after 25 years, manu khan expert khan para kowa to, after 25 years, seeds laga quality tu hoile to it will come down. Aru enika kuri na, the best thing is that within 30 years, etu ghas tu hoile to uproot kurina phekai dibi aru notun new plantation te ahibi, enika koi thake. According to your research in that, itu majote biodiversity, ecological balance tu bishi up down hoi jabo. No, itu tate biodiversity nai to. Na, itu kile koile to ekta chutu area para nohobo de. Itu 56 plant lagabole 1 acre lage koile to, just imagine if we are to go for 1 lakh trees. To eneka hoise koile tate biodiversity to eku nai. Itu, it will be almost like golf course. Golf course bi sabole to iman green, it is so beautiful. Hoile tate biodiversity nai to. Na? Ecologically, it's a disaster. To ahi kene even tea garden also. But manu khan tea garden khan ki ki kura ase to, since I have no option, mui bi I cannot discourage. Na? I can, to biya ase, najabi, najabi, mui to kobole mon nai. At least that is tolerable because it is not going to destroy our soil as much as oil palm trees. So, what's your message to the farmers? Okay, and I believe ami khan state Nagaland te environmentalist khan bi iman bishi ase. Huh? Takhan la, takhan ki kiba message ase apni la? Yeah. Farmers khan ke kobole mon thakia to hoile to itu oil palm plantation para to hoile Nagaland government laga side phane kunuba profit tu thakibo pare de, because government, the central government has sanctioned 11,040 crores, huge amount. Na, to itu to hoile to ministers khan, bureaucrats khan to takhan la faida bi to thakibole pare. Hoile bi jaina farmers khan to tar para subsidy kowa bi apuni khan ke bi thik para bi nade. Subsidy khan to hoile to kiman kiman dia ase hoile bi kon manu bi moi subsidy thik para paise itu to itya tok to ekjon bi kowa nai de. All the farmers I have spoken to. To apuni khan tate to faida to nathakibo farmers khan to hoile to. Itu karne itu loi ani kena ami khan laga nodi, ami khan laga mati to biya kuri nadibi. Hoile bi itu rakhi, itu khan to loi nani kena let the biodiversity be there. Aro ami khan instead of destroying our environment, we should encourage aro piche te ami khan la environment itu improve hoi jaise koile to through our environment also we can bring tourist. Na, aro moi khan piche time paise koile to we also can speak about, yeah, ecotourism. We also can reflect on it because etu oil palm laga te aha tu hoile tu moi khan jai kena etia Arunachal khan te kinika jai ase, eco tourism tu hoile tu. Etia jai kena bishi tu hoile tu ami khan jai na hoi sea phane manu khan jai thake, nohoile Amazon forest khan te. Kintu ami khan North East ke bi enika ekta kuribole paribo niki koina government bi ekta policy te tate to bhabi ase. To ami khan enika bhal para research kurise koile to Nagaland ke bi encourage kurina enika to ekta to jabole paribo. Aru moi khan la team la bitor te we have entrusted somebody to study on ecotourism, but that is not me, someone else. So, apni Nagaland te natural resources na bishi ase koi, untapped resources na. To government tu itu khan te bi initiative loile bhal na kenika lage apni? Nijor la natural resource untap kuribole instead of enika palm cultivation kiba kibi la budli. Nai, tap tu hoile tu kuribole lage, moi la bhabana tu tap tu kuribo gole tu kuribi, but there should be negotiation and it shouldn't be in Assam's way. Aro ami khan laga indigenous rights khan ki ase, itu tu hoile tu bhal para itu study kuri kene ami khan itu kuribole, ami khan tap tu hoile tu kuribole lage. Aro Government of India tu saise koile tu they want a corridor, but they don't want us to be their partner. They don't want partnership. Yeah, so there should be, you know, there are ways and means. Aro tap kuribo koile bi, let it be like Switzerland. Takhan tu ahi kene resources khan tap kurise koile bi environment tu biya kuri nade to. Aro etia Wokha, Mokokchung khan saise koile tu, Mokokchung, we have already lost two rivers, unfortunately. Na to, etu khan enika biya na kuri kene, there are ways and means to tap our resources without harming our environment. But it may come with a cost, no, which we should be ready. Thank you so much, sir, for your time. Thank you. And yes, please do not forget to subscribe the channel. Yeah, thank you, everyone.